Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzalal furqan musaddiqan lima bayna yadayhi hudaw wa bushra lil muttaqin Qur'anan Arabiyyan ghayra dhi iwajin wa maw'izatan wa dzikra lil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sahabat Himami yang dimuliakan Allah, bulan suci Ramadan adalah bulan Al-Quran. Hal ini sudah diisyaratkan di dalam surat Al-Baqarah ayat 158 yang berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Al-ayah, yang artinya Syahrul Ramadan, bulan Ramadan, alladzi unzila fihi al-Qur'an, yang dimana di dalam bulan Ramadan tersebut diturunkan Al-Quran. Dari sekian banyak bulan, hanya dipilih satu bulan, yaitu bulan Ramadan, yang dijadikan waktu yang tepat untuk diturunkannya Al-Quran. Begitulah bulan Ramadan, sangat erat dengan Al-Quran. Sebagaimana yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad SAW dengan perbuatan beliau yang memiliki kebiasaan ketika memasuki bulan Ramadan, beliau mempelajari Al-Quran dengan malaikat Jibril setiap malamnya di bulan Ramadan. Cerita itu tertulis dalam hadis An Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril wa kana yalqahu fi kulli lailatin fi Ramadan. Malaikat Jibril selalu menemui Nabi Muhammad setiap malam di bulan Ramadan. Fayudarisuhul Quran. Lalu malaikat Jibril mengajari Nabi Muhammad Al-Quran di setiap malam di bulan Ramadan. Dari hadis tersebut kita bisa menyimpulkan bahwa Nabi Muhammad saja yang sudah dijamin keselamatannya di akhirat kelak, tapi beliau tetap menggiatkan diri di bulan Ramadan dengan Al-Quran. Lalu bagaimana kita yang pada dasarnya tidak ada jaminan sama sekali tentang kehidupan kita di akhirat kelak? Tidak hanya Nabi Muhammad, keteladanan itu dicontoh juga oleh Khulafaur Rasyidin seperti Khalifah Utsman bin Affan. Beliau mempunyai kebiasaan setiap kali memasuki bulan Ramadan, beliau akan menghatamkan Al-Quran satu hari satu hataman. Jadi satu bulan 30 hataman. Keteladanan Nabi Muhammad tersebut banyak dicontoh oleh para sahabat. Para sahabat saling berlomba-lomba untuk menghatamkan Al-Quran dengan sebanyak-banyaknya. Sebagian dari mereka seperti Imam Az-Zuhri, sahabat Imam Az-Zuhri mempunyai kebiasaan di luar Ramadan memiliki majelis hadis. Tetapi ketika memasuki bulan Ramadan, beliau memilih untuk menutup sementara majelis hadisnya, lalu diganti dengan majelis Al-Quran. Sahabat Sufyan Ats-Tsauri, beliau juga sama.
Beliau menggiatkan diri untuk menghatamkan Al-Quran di bulan Ramadan. Bahkan beliau lebih memilih untuk lebih menggiatkan ibadah tilawah Al-Quran dibanding ibadah-ibadah sunnah lainnya. Begitu pula Imam Malik. Imam Malik memilih untuk menutup sementara majelis haditsnya untuk segera menghatamkan Al-Quran sebanyak-banyaknya. Seperti halnya imam kita juga, kita menganut madhab Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i, beliau mempunyai kebiasaan di luar bulan Ramadan, beliau menghatamkan Al-Quran 1 hari 1 hataman. Artinya dalam 1 bulan, beliau akan mendapatkan 30 hataman. Tetapi, ketika memasuki bulan Ramadan, beliau memilih untuk menghatamkan Al-Quran 1 hari menjadi 2 hataman. Jadi, dalam 1 bulan Ramadan, beliau mampu menghatamkan 60 hataman Al-Quran. Cerita tentang Imam Syafi'i ini sudah banyak ditulis di dalam kitab-kitab tarikh. Salah satunya seperti dalam kitab Tarikh Al-Baghdadi yang ditulis oleh Imam Al-Baghdadi. Di dalam kitab tersebut dituliskan tentang cerita Imam Syafi'i, tentang kebiasaan Imam Syafi'i dalam menggiatkan diri untuk menghatamkan Al-Quran di bulan Ramadan. Dan diriwayatkan juga bahwa Imam Syafi'i ini menghatamkan 60 hataman di bulan Ramadan hanya di dalam waktu sholat. Jadi ketika beliau sholat, beliau membaca Al-Quran dan beliau bisa menghatamkan 60 hataman. Dan di luar sholat berarti lebih dari 60 hataman. Karena di luar sholat, beliau tetap menghatamkan Al-Quran, beliau tetap menyibukkan diri untuk membaca Al-Quran. Para ulama salaf terdahulu pun sama. Di dalam sholatnya atau di luar sholat, semuanya mereka isi dengan tilawah Al-Quran. Cerita-cerita tentang orang-orang soleh tadi sudah sangat cukup untuk kita jadikan sebagai teladan bagi diri kita yang memang tidak ada jaminan apapun di akhirat kelak. Bulan Ramadan adalah bulan Al-Quran, maka seyogianya kita mendedikasikan diri kita di bulan Ramadan ini untuk sebanyak-banyaknya menghatamkan Al-Quran. Semoga di bulan Ramadan kali ini kita diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk giat dalam membaca Al-Quran, menghatamkan Al-Quran sebanyak-banyaknya. Allahumma waffiqna lil khair. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.